Muy buenos días, amigos queridos. El día de hoy estoy en un lugar que ya tiene rato que quiero venir a visitar y no lo habíamos hecho, pero se llama De Fogata. Es un lugar donde ellos empezaron hace mucho tiempo en un lugar pequeño allá en la Plaza San Lucas y tenían bueno, yo les digo bombones, pero malvadiscos con sabores, que la idea es derretirlo. Ahorita vamos a ver eso, pero ya han crecido y tienen ya un lugar para venir a desayunar y a comer, y es a donde hemos llegado. Entonces estamos aquí en De Fogato, ahí está donde te puedes sentar a quemar tus bombones para disfrutarlos, ¿ok? Entonces vamos a ver el concepto de Fogato, que es algo súper diferente y especial, y creo que la comida también debe estar muy rica. Así es que vamos a probar. Bueno, pues ya estamos aquí, vamos a empezar y pues el menú está bastante nutrido, así es que Rafael, por favor, recomiéndanos cómo debemos empezar. Más que nada, ¿qué es lo que están buscando? Porque como dices, es muy nutrido. Ajá. Entonces, pueden tener algo muy ligero, pueden tener algo, dirían por ahí, muy monchoso, o pueden tener algo, por ejemplo, como una crepa diferente, que también es de desayunos. Bueno, a mí me gustaría probar algo diferente, algo que no voy a irme a comer unas chilaquiles, o sea, algo que sea diferente y más de aquí. De aquí. Perfecto. Entonces, bueno, pueden ser dos cosas. A ver. Tenemos el croque señoras y el croque señor, que eso sería uno, y la otra sería una crepa de huevos con tocino o una crepa de huevos con jamón. El croque señoras, no sé si en algún momento has probado el croque monsieur o croque madame, ¿no? Bueno, son unos sándwiches franceses que van gratinados con gruyère, con queso gruyère, y van con un pan de hogaza. Ese es el francés. El de nosotros lo volvimos italiano. Ajá. Y el croque señor es con pan focaccia en lugar de pan de hogaza, con queso parmesano, gratinado con queso parmesano grana padano, y va relleno de un chamorro curado. El señoras, al igual que el madame lleva un huevo encima, es recordando esos sombreros exacto de playa, ¿no? Entonces, yo siempre he tenido el problema con el madame, que solamente es un huevo. Ajá. Y entonces aquí son señoras, son dos señoras, son dos huevos platicando. Órale, muy bien. Entonces, ese es uno. Y la otra opción es cualquiera de las dos crepas. El del croque es monchoso, es grande, es vasto. Y la crepa, no digo que sea muy ligera, pero sí no es tan... Es menor cantidad. Híjoles, pues es que se me antojaron los dos. Pueden ser uno y uno. Pues yo creo que el señora y la crepa... Y la crepa, la de abajo. La galette breton, perfecto. Sí. Con todo gusto. Nada más pregunta, los huevos del señoras, ¿bien cocido, término medio, volteado? Bien cocidos. ¿Bien cocidos? Entonces también en la galette bien cocida, ¿correcto? Sí. Vale. Bueno, pues acaba de llegar esta bebida, que es un chai artesanal, que lo preparan aquí, no es de los que ya vienen preparados, y tiene un toque de frutos rojos, y esto es un pedacito de caña. Entonces lo vamos a revolver para probarlo. Vamos a probar la caña. Está súper. La verdad está súper rico, ¿eh? Híjoles.
Tiene un sabor, como diría alguien que grabó con nosotros en una ocasión, dijo, es una explosión de sabores esto, que lo tomas y... Ok, esta es una focaccia completamente artesanal, es hecho con masa madre, se reposa más o menos por 24 horas y esta es una salsa mornay con queso grana padano y es una salsa muy untuosa, es muy cremosa. Y este es un chamorro, el chamorro curado. Le ponemos para que se sienta humectado por dentro y vamos a lograr una textura dentro del horno crujiente y humectada por dentro. Un poco de queso grana padano. Y va directo al horno. Vámonos. Bueno, pues esta es no la bebida, pero lo tradicional de Tefogata, ¿ok? Este es un latte y este es un malvadisco, bombón para mí, de menta. Aquí te recomiendan el sabor del malvadisco con la bebida que vas a tomar para que haga una fusión pues agradable al paladar. Y el bombón malvadisco lo vamos a quemar tantito. Y ok, el malvadisco ya está casi listo, se me está quemando. Entonces la idea es sumergirlo en la bebida. Creo que le voy a tomar esto está... Híjole, Jonás, se me hace que vas a tener que pedir otro latte. ¿Ves? ¿Viste? ¿Sí se grabó? ¿Cómo? Entonces ahora lo voy a probar con cuchara. Y sí, el sabor del latte con la menta se fusiona y de nuevo una explosión de sabores Bueno, pues aquí hay que probar de todo, entonces pues ni modo, eso es para que ustedes puedan tener opciones y ver opciones de lo que hay en este lugar. Esta es una malteada de cappuccino con nieve. Con nieve, si no me equivoco, la nieve también la hacen. Ustedes hacen la nieve, ¿verdad? Sí. Aquí hacen la nieve, entonces es nieve hecha aquí en de fogata. Muy rico. Un cafecito, es un cappuccino y con nievecita, entonces está frío, espesito y de verdad no estoy exagerando, los sabores son únicos y muy explosivos, pues voy a tener que usar esa palabra, muy rico. Ok, estos son los huevos para ambos platillos que van a ser la crepa y el croque señoras. Hay que darle su tiempo. Y ahorita vamos a extender la crepa.
La focaccia crujiente, suave por dentro, humectada. Los huevos volteados bien cocidos, no quemados. Un poco de arúgula, no es solamente decoración, eso es importante decirlo, no es solamente decoración, sino también acompaña muy bien el sabor untuoso del sándwich. Con la arúgula se humecta y con el amargor baja tanta grasa, entonces es bastante agradable. Tampoco es excesiva porque no nos interesa que sea el sándwich de arúgula. Crepa de galette breton, igual un poco de arúgula y reducción de balsámico. Igual un poco de queso grana padano. Coincidió que los dos llevan grana padano, pero la verdad es que es una delicia. Tocino, diré jamón dentro, pesto, es para disfrutarse. Bueno, esos platillos tienen un nombre muy original, pero la verdad para mí está un poquito difícil, pero esta es una crepa y este es un sándwich. Tiene huevito, bueno, ya vieron ahí cómo lo prepararon. Ahí este tiene jamoncito. La verdad no quiero exagerar y puedo sonar muy exagerada, pero esto está delicioso. O sea, desde que te lo acercas a la boca ya se siente. Literal, no estoy exagerando. Desde que te acercas el bocado a la boca, sientes cómo entra. No, tienen que venir. Delicioso, delicioso. Esto, no sé por dónde partirle, pero quiero agarrar huevo, así es que vamos a partir por aquí. Oye, está crunchy. Oyen que está crunchy. Creo que ese tiene chamorro, si bien alcancé a oír. Está todo partido por todos lados. También esa salsita que tiene el pan, esa mayonesita, no sé, está deliciosa. El pan está muy rico. No soy tan amante del pan, así es que si tengo que escoger, escogería la crepa, pero esto también está súper recomendable. No sé si es el hambre o de veras está delicioso esto. Pero no es el hambre porque no tenía tanta hambre tampoco, entonces está muy, muy rico. Ay, no me gusta repetir, pero bueno. Amigos, aquí estamos después de esta increíble experiencia culinaria que me voy con unos sabores en la boca que espero me duren mucho tiempo. Gracias, Rafael, todo delicioso. Y pues estamos aquí ya para cerrarlo el programa, pero para que nos cuentes un poquito de los horarios, la ubicación y todo, por favor. Muchas gracias. Bueno, estamos situados atrás de KFC. Es la calle Caribe, ahorita está en pavimentación, pero a partir del 20 más o menos va a estar abierto de aquel lado, al lado opuesto de Plaza Patio, digamos. Okay.
va a haber un tráfico pues local, va a estar medio cerrada la calle, pero de qué lado van a poder estar entrando. Y la verdad es que, la verdad sea dicha, si no encuentran espacio, tenemos Plaza Patio al lado, vayan, cómprenle una fruta Soriana y vénganse a desayunar o a comer o a cenar. Abrimos a partir de las 9 de la mañana, cerramos a las 10 de la noche. Este mes vamos a cerrar 24 y 25 para que lo pasemos con familia, y 31 y 1. De ahí en fuera estamos todos los días abiertos. Entonces abres toda la semana. Abrimos toda la semana. Mira qué padre. Y sabes que no sabía que tenía cena también. Sí, tenemos pizzas de masa madre, la focaccia que probaste. No es solamente gratinada, sino también puede ser con espinacas, con tomate, con queso de cabra, con queso Monterrey Jack. ¡Wow! No, pues qué padre, porque yo estuve esperando que tuviéramos tiempo para venir a desayunar y haber sabido hubiéramos venido a cenar antes, ¿verdad? Pero no, todo está exquisito. Entonces, de 9 de la mañana a 10 de la noche, a la hora que gusten, no hay excusa, no hay días para cerrar, excepto ahorita por las fiestas. Y sí, como dices, queríamos mencionarle esto, que está la calle cerrada, y donde yo me estacioné fue ahí en Jimmy's, la barbacoa, que les digo porque el siguiente video vamos a ir a probar la barbacoa de Jimmy's, que me han dicho que es deliciosa, pero nunca he ido. Pero pues vamos a ir ahí después de este video. ¿Sale? Gracias, Rafael. Y pues espero espero de veras vernos más seguido. Seguro. Sale. No, nos vemos.